Ze aró bála fuain accíl, imandar fuain accíl, Allah tarare jonnot nosib gorouk. Añí tarallá hámicá dua gorí. Ze manúic Arkanot zaiyóre cóhid ói faijjé, Arkanolla mori faijjé, híin munafikinor zoriya moijjé de. Óde tará munafik, RSO-r bútotti munafik, ziín RSO-r lidar, zuzikká buijjá tuijjá asé diya, zuzikká buijjá. Inus tinus hoódde zuzikká buijjá híin eriya. Híinor zoriya, óde híine komandi mara faiyé de híndilla. Yíantu tuáñra yó hoó faro, añára yó hoó fari, hídin hoiyí añí. Ín óde militariye komandi mara faiyé de yían. Ótolla hoóidde, ziín bála fuain accíl, híin kessú sáhar óigiyoi, eé? Kessú añárar báiyaindór ehón, hítara hók kam siní, óde añárar báiyaindór ehón tará decólla zan der, Allah tarare bála gán aró buzibálla toufik douk. Tarallá hámicá dua gorí, Romzan mac, mubarek macot Allah tarare kamiyabir fótot loi zouk. Toi ziín bála fuain asé, ín ódode ARSA-t, buijjón né? Hítarare añára RSO buli hoiyóre ki attack no goijjúm. Híin beggín ARSA. Zeddún ehón Arkanor bútore RSO-r fuain goillé, bála fuain, buzé de fuain, dinolla, otónolla, nizor maa bóinolla, ziín goillé, ín óilde Allah tarare hefazot rakók. Añárar báiyain zeddún asé murar bútore Allah tarare cánti rakók, nusrot gorók. Amin, amin. Toi yar fore báiyain, ótolla añára tarare, ete noi ziín ede kutta ókkol asé, munafikin ókkol asé, hatta nazaiz hoilé yó, nazaizor fuain hoilé yó lowa zaibo falla becar hom. Kiyólla híin nazaizor fuainde gorí fare dua. Maa baf sóiyi táke de, dua durus gorí zonom diyé de, hítara honódin nizor uggúa koumor uore attack gorí no faribó. Honódin no faribó. Zar maa baf sóiyi zonom diyé, dua durus gorí, bála torbiyot diyé, hé maincé honódin nizor uggúa koumore, nizor zatore, nizor decólla ulda attack gorí ai no faribó. Uggúa bidinor fúañti sáñt diyóre, nizor maa bóin lagai diyóre, hítara goré de yían uggúa bála maincé gorí no faribó. Tolla hoiddé báiyain, ibá óilde bor munafik. E sairjon asé duniyar mazé, sairgán decót sairgúa munafik asé, dhoóñr dhoóñr, RSO, Norendro Modir, Donald Trump, Eteriya, Netanyahu. E sairgúa dhoóñr dhoóñr munafik ín. Tuáñra dóille, inor fúañti añárar RSO-re yó dóri faribá, honó osubida nái. Tolla hoiddé, ítara ze mone hoi faribó. Buzó? Kintu añára tará táikke de, añára ítarar hotá fúni, ítarar hotá loi, ítarar hotá biccác gorí, enta aró. Honókiye biccác no goré. Átogona tará dui sair fañs zon zin RSO-ttú hái loi farer, dhahati gorí suli sari loi hái farer, íine hoódde fet basaibálla. Híine fet basaibálla, eé? Hoódde añára marir, añára dórir, añára military loi hotá. Dehé dóri Bangladecor sorkar bekuf, eé? Añárattú yián buza foribó de Bangladecor sorkar bekuf no. Duniyai loi kéla ira idún ítara yó. Dec cúñço óile ki óibo, gorif óile ki óibo? Hítara duniyar levelor mazé kéla ira idún ni. Ó Rohingya zati báiyain, dehó dé no, buzó dé no ni. Ze Bangladecor fousore duniyar kune kune kiniyóre loizar, zatisongot foijjonto tará nombor 1 or mazé asé. Hé hísab ore, eé? Hítara ki hoó? Kéla dé no maincór loi, duniyai loi kéla dé no. Hítara duniyai gonor dé no ni. Bangladec ekkán dec, Bangladecor manúic ó bála, Bangladecor sena yó bála, mani lorai zuddór mazé nombor 1. Gonor dé no ni, hé dec, hé zagar mazé RSO-r hotá loibo, decor mazé zan der honnúa tará suke dehé dé no ni. Decólla moror honnúa íba suke dehé dé no ni. Aijja 70 bosór mula ki goijjé RSO ye? Aijja ítara 5-6 bosór ki goijjé? Ín beggín ítara ódde beggín zori gorér dé no, no gorér dé no, beggín gorér. Lekin añárattú ki óiye dé? Ekkána gorí durbol ói giyé de kiyólla añárattú foicá hom. Hátti añárar ARSA-r bainittú foicá ekká hom, bajet hom. Bangladecor foicá hábai no farer. Ziín dhahait ókkol hodún zargó argó fulic asé, ziín foicá hábai no farer. Híyanolla buli, toi ítarar nam báci no uçé de, ítara de hábai der. Hábai der de hísab ore ki ór? Nam báci uçér. Ar ítara de Bangladecóre bálai gorér ya, honnúa? Ziín RSO asé ín Bangladecóre bálai gorér ya. Nizor decóre dhufai doiya, Bangladecóre bálai gorér ya. Ótolla ítarar nam uçér de. Noóile honó, ítara hon no dehér de no, beggín dehér. Dehíle yó mui óile mui, mor fetthó mui zodi bórai faron de tigile, ar zonolla báfir niya. Eé? Ete zodi more amodoni gorí dile, mui hítar uzu no gainne, ete mone eccót hóraf óigoi na, mor decótte laf ór, hítar decólla ete zenguri bogor óigoi na. Híndilla ódde báiyain, ó bodda ókkol. Ótolla añára RSO-r hotáre ekino no gorí, biccác no gorí, maincé goillé gorók, hátta tái no gorí. Hára mone gorí, buijjó né, song gorí hoitó añáráre. Ítara zodi ebbar lorai goittí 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 dec lifillé hoileyó, aññí ar héttu koróte biccác no zaiyum. Héttu koróte biccác no, kiyólla tarár bútore munafiki dótol na. Te báiyain, fozor azan diyé Saudi Arab ot ehón. Te ar lamba cura ar hoilam né báiyain. Allah Allah gorí Allar ebadot goró. Fottí báiyainde ze zagat asé, e zagat añárar ARSA-r báiyaindólla beci beci dua goró. Hatta fura duniyar musolmanolla dua goró. Zedún biyarimma siyarimma asé, ínolla dua gorí añára fottí báiyainde añára. Allaye tarare hefazot gorók, nosrot gorók. Ó báiyain, añárar bútore añára bálai bolla sai. Buijjó né? Allaye ARSA-re hedayet douk, hedayet no dile tarare hálak gorí felók. Hítara zodi hedayetor mustakilla no óile, Allaye tarare hálak gorí felók. Dua híyan mago. Foila añí ki hoiyum? Allah, tuñí tarare hedayet do, rahámot do, dinor uzu, bálar uzu, foñtor uzu firi aiyó. Híyar zodi hítara hedayetor mustakil no óile, hítara híyanor laikká no óile, Allah, tuñí tarare ki? Hótom gorí feló. Ze munafikin gorér, musolmanor bútottu ere, din Islamor bútottu ere, hítara tuñí hálak gorí feló. Dua mago. Honóggua bura maincór, honóggua maa boinaindor dua zodi Allaye kobul goijjé óile, ARSA íba tái faribó né no tái far? Toba, toba, zikka zikka, zikka zikka, lolanot longa fura dóil furi zaibi.